¿Cómo me les va? ¿Cómo me les va, mi gente? Hello, hello. Bueno, hoy vamos a darle al Dragon's Dogma II. Continuar con la historia, mis muchachos. Hola, mi Márgara 15. Dragons. Un movimiento muy sexy, y aquí se viene azul azul con este baile que es una bomba. Para bailar esto es una bomba, para gozar esto es una bomba. Toda la bomba. Qué bueno. Me empezó a desconfiar. Está muy loco, parce. No sé por qué cuando uno abre ese Dragon's Dogma, lo ves. Para cortado.
We're to see this letter to Selenet in Melve. Shall we board the ox cart as directed, Master? Ah, Ah, yes. yo hice un I poquitico know just de where to find this misiones person. Follow el me. día de ayer, pues The parchado, vanguard is yours. pero no fueron Lead on. pues la gran cosa. Simplemente terminé la cadena de misiones. Salvar pues, vender estas zonas de acá. The La road ahead secundaria is que cogí long, acá Master. para volver a What are Melba. ferrystones for if Melbe. not times such as these? 'Tis as you say. This ox cart's bound for Melve. I'll not take you anywhere till I've had my due. Let's go. Un Melba. Mayhap this ladder is here for a reason. Perhaps new discoveries await us above. Soon as my shift's done, I'm off to the tavern. Really now? You mustn't shirk your duty, lest you forget 'tis the Arisen we serve here. I'm well aware of that, thank you. No jodas, ya llega. Forgive me for last night's scuffle. Hijo de puta dormidita me metí. Luego llegamos a Mel. Porque va a pasar algo raro. 'Twas a bumpy ride, but we've arrived all the same. There are worse ways to travel, I suppose. It's been a hard day. It is quiet about. Lo que tenía. Well met. Hope to see you again. It takes two to make a sale, and this seller had nothing to tempt us with. Our funds are better spent elsewhere. Browsing was enough to scratch the itch, in my case. Time to be heading home. Que yo no que. My bed, please. And as sharp as this. Aye, what can I do for you? Ah, a letter from Lady Margaret, you say? It is a fair way you've come, then. My thanks. She's a kindly sort, I must say. We met when I worked with her husband, Sir Gregor, on one occasion. Now she's taken to inquiring after my health at the turn of every season. Shall we report back now? This might be worth a read. It couldn't hurt to take a peek. A good day to you.
Where are you going? What did he say his name? The lad's in Vermouth now. He's expedition, sword drills. Say the word and he'll join in at 'em. Say, you look experienced. You should talk to the lad. Apologies. Perhaps this will seem of little. 'Tis my duty to hear the people. In every hence, pawns are treated with respect. ¿Qué tenemos por aquí? Pinche. Matter of Time to be heading home. Not sure why I patrolled it. Pasa si me va a echar acá. I have no intention of swapping gossip. I'll sleep like a log tonight. Vamos a investigar. Come to think of it, we're all of differing vocations, aren't we? 'Tis a tad inconvenient that we can't share equipment. We must each of us hone our skills. A jack of all trades is a master of none. A forgotten rift stone we've not discovered lies nearby. Investigar. 'Tis this way, as I recall, from my last sojourn beyond the rift. Pequeño. Ingredients are plentiful hereabouts. We could pick some now and use them when the need arises. This should be of use. Oh, ah, I s- agarré. Me gusta. Lo dejo hundir. see a ladder yonder, but we can't reach it from here. We'll have to get up there and drop it down. Como mami. The letter has reached its recipient. Shall we inform Sir Donovan, Master? Fret not, Master. I know precisely where this person can be found. The vanguard is yours. Lead on. Acá no puede robar. We have found a material.
Different combinations of materials result in different creations. This is most convenient. Another destination we were bound for is not far from here. We'll make our way there in time. As to whether it will be sooner or later, that is for the Arisen to decide. We'll never get anywhere if all we do is rest. Time spent camping isn't necessarily time wasted. Must we pass this way? We risk our necks crossing such heights. We shan't fall if we remain calm and watch our footing. We need not shrink from danger. We've the strength to prevail over anything. Freshly rested as we are, this battle ought to be in our favor. Try not to get hit, lest all that vim go to waste. I didn't think you had it in you. You'd like to take care of the remainder. Not a bad idea. Easy. Bichito ya. No sense letting the enemy gain the upper hand. Early Griffin gets the world, as they say. One might confidently call that a resounding victory. No doubt, this triumph will... Ah, ya me acordé que por aquí fue que me salió el troll. ¿Qué fue? La primera vez. Troll nalgadas. Curative ought to do the trick. Puro Steve. Así ese troll vuelve a aparecer por todos lados. Qué LOL. Escondido. Not good enough!
haciendo así. Ay, ve, el troll no apareció. Ah, sí. Vaya. The letter has reached its recipient. Shall we inform Sir Donovan, Master? Very well. I will lead the way. Well, I'm only glad I don't have to lead the way for a change. Estoy tomando venganza. Le meto por esas nalgas. Tis a foe worthy of caution. Lord save our best will do. Ah, yes. It seems we have enraged our foe. Reckless opponents makes for easy prey. It is easily done. We may have underestimated this one. Time to heal up. Hold just a moment. Well done. Just one more push all to bring it down. The moment of victory is at hand. Let us finish this. Un golpe. Entonces, ¿qué gatiti? ¿Qué dice? Como a mi gatito. ¿Qué puta se mató? ¿Qué puta se mató? Oh, few materials are more coveted than this. It makes all our Tomé efforts venganza, worthwhile. gatiti. I dare say the Te logró el quandary of otro what to día. do with it is half the joy. El logró no el ciclo. El oíste. What? Oh. Hijo de puta. Uy, gonorrea. Y eso, gatiti, ¿por qué está muerto los brazos? Yo necesito su ayuda. su ayuda. ¿Por qué? No aguanto más. Porque ya no aguanto más. ¿Qué pasó, pues, gatiti? I'll collect that. You needn't trouble yourself. Goblins approach! You need not shrink from danger. We've the strength to prevail over anything. Día pesado en el trabajo y la rutina. Intenté hacer las barras como me dijiste. ¿Y qué tal te fue? Fue puta. Ah, te We fue achieved champion remarkable entonces. synchronicity. Would that we might always be so in step, eh? Hasta que no pude más. No importa. Serio de la muerte. Slime pa. Ah, pues. Pero puedo hacer los 25. Ah, bueno. Las 25 rondas.
Hasta Could you come over here? pues eso. The Arisen has been drenched. Entonces, ¿qué hiciste 25? Just yonder. Looks to be a good spot for harvesting ingredients. I'd say we collect as much as we can carry. Qué gati. Have you forgotten something, Arisen? You're looking rather lost. Que no puede hacer las 25 rondas. Que por cierto. Ya lo pediste. Here, Pediste el if you sombrero, please. gatiti. Qué gato. Ah, yo me lo compro. Ahora sí, mi titi. A hidratarse. Ah. Ya me hidraté, perro. Having trouble keeping up? No matter. ¿No vas a jugar I el shall gatito o wait qué? for you as long as it takes. Puro slime. I must ask you to refrain from charging off. Teamwork. It's the crux of our strategy. Don't listen to one thought. I know what I'm doing. Matallas. ¿Cómo estás, mi Matallas? Ah, dale, gatito. I see you've been drenched. Dry off as soon as ¿Cómo estás, Mati? ¿Cómo va todo? Al esta Semana Santa. Se me acabó la luz de la linterna. Tres. Tenemos que... Right, just follow me. Pero espera. Yo necesito No, reasusto. su ayuda. Reasusto. Metí. Bien, Mati. Dándole al Dragon's Dogma. ¿Qué quedó ahí? Porque ya no aguanto más. And here I thought I was leading the way. Es que ya no puedo, ya no puedo, ya no puedo. ¿Cómo no? ¿Cómo no? Y saco el carácter, y saco la fuerza, y saco el poder. Qué fue puta susto me metí. Y no sé con qué fue.
Ah, gonorrea, me mató. Este bicho que, transfer. Miedosito del todo. I shall see to it this does not happen again. Qué puta susto me metieron. Hello, motherfucker. Hello. Amigo, ahora aquí, en linterna. Empezó la... Ah, sí. Take that! Vamos a empavar esos bichos. ¿Qué son tres? Sorpresa. And ill-suited to combat. Let us conclude our business and be quit of this place. There is naught... That was thrilling. I did not know I could feel so alive. You're like to grow overburdened if you keep picking up every little trinket you find. ¿Y qué, Mati? ¿Qué estás jugando? Ahorita vi que entraste al Grand Theft Auto. Estás dándole a full al Grante. Rara. Por alguna extraña razón no me deja enviar sonidos de sound alert desde el celular. Ahora me salen con una estrella. Posiblemente ya se te acabó ¿cómo es el premium? Es el... ¿qué se llama? The Arisen's soaked to the bone. Ay, sí, de Amazon Prime. Probablemente sea eso. La suscripción. Y por aquí en el computador sí te deja. Entonces, si por acá en el computador sí te deja. Debe ser un problema de la aplicación. Titi, gracias por esa sub. Lindo cagado, hijo de puta. I suppose there can be no harm in bringing this along. We'll find a use for it, I'm sure.
¿Qué era eso, gatiti? Mami, soy tu vaquero. Dime vaquero, mami. Mami, soy tu vaquero. Dime vaquero, mami. Mami, soy tu vaquero. Dime vaquero, mami. Mami, soy tu vaquero. Papi, eres mi vaquero. Mami, soy tu vaquero. Va el tema. Let me get that. Oh, I'd not have thought Tiene we'd emblema find al one buscar. here. At least all our efforts weren't for naught. Sí, soy tu vaquero. I'll have to remember to tell my own master about this. Qué chimba como se ven todos los emoticones. Claro, gatiti. This is Vaquero. rather thrilling. Aquí toca hacer todos los ítems de una porque... Pero titi. Titi. We might Hola, scratch another task off our list while we're here, if we are so inclined. When the mind is split. Duermo. The heart must lead. Oh, so I've learned. There's no easy thing. Making a living as a soldier. With such worn-out gear. Ah, ya lo... Yo siento que me... Dale, gatiti. A ducharte. Aprovecho con la ducha. Siento que me hace falta. I enjoy tackling fierce foes and prefer combat's thrills to gathering items. I am confident and may act independently. Ah, pero ya porque no se está moviendo y se queda solamente en Raúl. En el primer Raúl. Qué raro. Not good enough. Well aimed strike. Right where it hurts. Excellent. Don't let up now. Que me voy. Tengo que arreglar eso entonces porque... La idea es que siga... A ti.
Yo le había puesto otra. Over so soon? Why? We seem to have come through on Master. Stop it! Round. You should be. Come on then. Let's dance. One shaking. Pa' dinerito, pa' putas. Qué bueno. It's this way. ¿Dice acá? Correcto. Imagina el calor que está haciendo aquí en este. Ya ni usan cobiji. Encima de la esta. Ya en el cuerpo. You're wasting your time. There's a ladder here. After you, Arisen. One Wakestone shard is a mere rock, but combined, they can work miracles. We must take care not to throw it away by mistake. Y me sigue apareciendo. También sí. Ah, mira. No le he podido ver, pues. Know you of the brine? Shallow waters are safe, but becoming a feast for the brine. Una de esas. I sleep on my woes, they have the whole. Vaya, que me
Aquí. ¿A quién se cayó y se mató? ¿Qué huevo? Ah, qué mo. This is a powerful weapon. A single bolt loosed from it would carry tremendous lethal force. This could grant us an edge in battle, if we use it well. Calladita, hay que esperar. Encontré un cofrecito. Al menos el juego premia muy bien a la gente que lo busca. Y por aquí más máticas y todo. I'm grateful to you, Arisen. Pero ya que veo símbolos de admirar. I'll take any chance not to think on my bedballs, and I shan't resist. I'll make a living if I get myself in it. Una silla para echar acá. But dreams are free, I say. Ah. You'll get what's coming to you. I'm not seasoned enough for this. Nodding off where I stand. Well met, sir. How much well deserved? I'll have nightmares if I let myself worry over much. I must needs admit, this is where I come when life gets overwhelming. Not sure what they expect. I'm no cook, am I? I've a nose for a reason. Right, sit down. Sit right back in a ring. Another day, another adventure. En donde putas caen tanto aldeanos son. Well met, sir. How much Me puedo sentar aquí a mimir. talking a whisper? Where are you going? Everyone's as tired as I. No one's coming to assail us. Mayhap we've scared them all off? I'm like to forget how to fight should this continue. Gente, he visto un bonito, pues muy para acá. Ver un dragón. Solamente. Historia.
This won't last long. Need reinforcing. It's this way. Puedo volverme para... I just want to... I'm not taking any passengers. Apologies, but I can't offer you a ride. Take a better mind than mine. Oh, I don't know about you, Master, but I'm worn out. Mightn't we have a rest before pressing on? So please, quiet. Life's been pretty kind to me. Must be ready to give this thing. Let me be. This ox cart's bound for Burnworth. I'll not take you anywhere till I've had my due. En está barato. Diga, Titi. Que anda en Discord. If I sleep on En my discordia. work, they have they'll go. We're setting out. Jump on if you're paid. Loyalty's just another way to save your own skin. Life's been pretty kind to me. Come to think of it. Voy a intentar mamar todo el recorrido a ver qué pasa. None of us is guaranteed tomorrow. It's just life. Welcome as fine ale. Not much chance of a friendly conversation with this lot. We'll pull through yet. This one's shaking. Let us see what you're made of. Apague lo del viaje. Life's been pretty kind to me. You've pushed your luck too far. This job better be Un viaje largo. bloody early. What the? Pero no lo haré. Identifícate, perro, hijo de puta. Identifícate. Identifícate, perro, hijo de puta. Perro. ¿Cómo vas? Titi. Bien. ¿Qué tal está el dragón? Bien. ¿Viste que ya la van a meter una Reached our actualización? destination. Sí, eso estuve There are pillando. worse ways to travel, I suppose. Parce, en 3 días ya le van a meter una actualización. Y en Starfield, sí, en Starfield. Marica, pasaron 4 meses, 5 meses para que pusieran una. ¿Starfield es de Capcom o qué? No, es de los creadores de los Scrolls, ¿cómo se llama? Activision.
No, Activision no es creador de eso. Sí, espérate, a ver, mira, para asegurarme. Activision es el de World of Warcraft. Ah, No sé. desarrollador Bethesda Game Studios. Bethesda, Bethesda. This is generally used as a material. Different combinations of materials result in different creations. ¿Qué nivel vas? Escape, cuando ves a tus personajes. 17. Hijo de madre. ¿Qué gatitito? ¿Qué nivel va? Apenas soy como 8. I've heard some interesting tidings about town. If you refer to changes in the military's makeup, I've heard the ¿En la same. que maxeas el pícaro? Twould seem No va en que yo veo. No he subido desde ayer que Regent te has dije. made significant alterations to the chain of command. Pero parece ya vas en nivel, doblándome el nivel. Pero ya se vuelve más difícil cada vez subir. Bueno, eso sí es verdad. Choche. A ver qué ofertas hay. My Time at Sunrock. Palia. Oh, ya salió Palia. Qué raro. This ladder can take us to Pero new heights. en Steam no. Perhaps new discoveries Había await us salido en Epic above. Games. Jueguito muy relajado. Ay, es free to play. Ahí está la. Isn't much to go on. Pica, sabes que mañana voy a estar jodidísimo de los brazos, ¿cierto? Gatito, esa es la idea. Esta semana que tengo pesada. ¿Tienes qué? Esta semana la tengo pesada. Ay, gato. Me va a tocar hacer unos trabajos también de jardinería en un edificio. Ya, No manca. sí, yo. Aquí tiene que haber algo. Yo soy Casi siempre. Casi siempre siento seguro. Pica, una pregunta. Hola. Los peones de... Los peones de otros jugadores no suben de nivel conmigo, suben con ese jugador, ¿cierto? Creo que sí, pero no estoy seguro. Y cuando yo contrato un peón, ¿siempre se va a quedar en el nivel que lo contraté? ¿O ese sube de acuerdo a como lo subió el dueño? Ah, eso sí no sé. No he llegado, gatito, a mirar. Me decepcionas, tú eras el vicioso. Pero yo I'll creería collect that. que no You suben needn't trouble yourself. para poder obligarte a contratar otros. Greetings. ¿Y Matías? ¿Matías no está por ahí? Matallas. Hace rato no va a matar. La última vez lo vi en el Grand Theft Auto. Raro. Cambio qué. ¿Qué quieres, mi amor? Videojuegos. Y un zombie. Era un zombie marica. Sí, sí. Ay, Suena como un zombie. un zombie hunter. Bien maricas esos zombies. Sigue. Sí. Me noté un segundo. Que resuelve. Acuesta.
I know so little of this world and of myself. Alms for the poor. Pray grant those less fortunate some salvation. Salvation. De la mano Clemente, por favor, vea. Realizar. What should I do? What to do? I've no mother or father to speak of, you see. So the night I wanted to get them a present to say thank you, and I thought a bunch of flowers. The problem is, do you think you could help me? All I need is a bunch of pretty for true. I'm sure you'll find the prettiest flower. Hoy, Arisen! Have you brought me a bunch of flowers already? Well, take your time. You know where. I'm with you. Wait for the new equipment to come. Creo que ya voy a salir. Would that all my days were so Want to try to enjoy life where and when I can. Let's make ready for the morrow. This isn't much to go on. Tío. Greetings, Your Majesty. Have you a moment to speak? I could almost nod off where I well stand. met, sir. Ay, siempre tumba el candelabro. There is much we ought to tend to, if we are to strengthen Your Majesty's claim as a true Arisen. You've done a fine job culling those monsters, Your Majesty. 'Tis common the number of those who seek out this tavern in the hope of an audience with the Arisen grow. Should you continue to display such valor, the day will... And ere it slips my mind. Done already, are we? And here I was expecting a challenge. There is much we ought to tend to, if we are to strengthen Your Majesty's claim as a true Arisen. While examining the palace ledger for evidence of the Queen Regent's misdeeds, for some time now, it seems she has been diverting a veritable mountain of gold to the daily purchase of sweet crown flower. What's more, this inexpedient spending habit is recorded to have begun the very day on which Arthur, the would-be Arisen, appeared. This cannot be mere happenstance. I can only conclude that these some... Yet 'tis strange, for sweet crown flowers only grow on the eastern edge of Vermont. I dare say 'twas not an item chosen idly. Mayhap this knowledge will guide us in our pursuit. 'Tis a frail hope, to be certain. Yet all the same, I would ask that Your Majesty venture to Vermont's eastern edge and probe into this young man's origin. I am glad to hear it, for I cannot shake the feeling that uncovering the there is much we ought to tend to. For some time now, 'twas said that the false sovereign was recovering from his battle wounds. But as I hear it, he is now well enough to walk, and so, in honor of his supposed valor, they have been holding masquerade in the palace of late. The false sovereign's identity is still beyond our... But mayhap approaching the false sovereign at one of these What say you, Your Majesty? Might I ask my thanks? Some of the sentries posted in the masquerades are under my command. Once your infiltration is successful, you will need only don a mask and act the part of an invitee. Here, this take care. The masquerades being as they are, you will... Much is made of appearances at such gatherings, and 'twould be wisest to dress the part when... well met, sir.
I sense eyes upon us. Got any tail? A ladder, is it? How convenient. After you, Arisen. Well met. Living's hard, but dreams are free, I say. Have you business with the guild, sir? I should be glad to assist you. Have you found any of the items we discussed, perchance? Always a pleasure. Look, as long as you please. Forgot why I came. That's cool. Look, as long as you please. Kinda hard. I'm barely scraping out. I'll seek out a A half day's work is a tilted port. From me to bear what young bugs. Good evening, sir. I trust you fared all right on the. Roads, despite the hour. Much obliged. I fear I. No wisdom to offer. Good evening, sir. I trust you fared all right on the roads, despite the hour. Getting proper rest is an important duty in its own right.
You'll not believe the journey. Should we hunt a few monsters to start the day off? Off we go then. A new day, a new perspective. Gather round. Treat your ears to a tail bite. Doctor, face it. No one's come to my rescue. What? Nattering all day is tiring work. Fancy a kip. This looks like trouble. Hold fast. You. All this My, I'm trapped like a rat in a cage. This Arisen's both shrewd and fleet of foot. Ah, 'tis obvious, no? I am an agent, of a sort. Let's just say there are some who don't want you wandering. I was to report on your comings and but I suppose that job's over. So, how about it, friend? Will you let me go? I've no reason to trouble you any further. Understandable. Still, no harm in asking. Not good enough. You there! Oh, shit! We're in for it now. With all likelihood, Resolve las he is an cosas. agent dispatched from Batal. Hello, We will hear Hello, all he has to say motherfucker. before the week is out. I Es bid así, you, es la ley. wait till then. Miau. Miau. Yes, sir! La me robó otro So peluchero. do you know? Oh. Miau. Oh. Vamos a hacer ASMR. returned. Directo. How did you fare on the journey to Melville? Opa, ASMRizarnos, pero Splendid. You've been an immense help, I must say. The cart reached its destination safe and sound. bueno, voy entrando otra constagna. Un buen amor. Le entregó un ramito de... ¿Desbloqueaste ya el mandoble y la varita esa? Sí, los encontré ayer en una cueva. Very well. Hail, Sí, friend. estuve viendo que esa misión que Have you a recibí spare yo, la moment? última, es para eso. I've an eye for people, and Mhm. my instincts. I'm in a bit of a Pues puta, quandary. pero no se aprendió a tomar agua I'm hoy, to be ¿o qué? gone for a week with no one slated to mind the house in my. Fear not. I only ask your name to list La as a vida es tan tenant. cruel, pecado. You needn't bother yourself with the cleaning. I'd be much obliged. Bueno, if y si you'd tienes simply bien consider equipado my el home gatiti. a waypoint on your Sí. travels. ¿Ya lo encontraste o qué? No, pues por si lo llego a Sound encontrar appealing? para eso. A traerlo Then come conmigo on para que by and haga have a algo. look. Ya ha ido a I've dos taken the misiones. liberty of marking the Ya ha ido location on your a dos diferentes personas y ha llegado bien. Parce, nadie quiere jugar con la mía. Ah, esta es la quest que dicen en el video que me mandaste que activa lo del hogar. Pero dicen que esa madre es bastante costosa. Pero la primera quest. Ah, A ver qué quest. Pikachu, Follow me then, chúpame unless you la doubt my sense of direction.
Sabes que te gustará. Interested in my wares? Gather round, gather round. Treat your ears to a tale by a bastard. We've arrived, I see. That's a relief. Perdió. Qué gatito. Ay. Washes all my troubles clean away, this place. I worked hard today. I think I'll earn the rest. Arms for the poor. Pray grant those less fortunate. Let me get that. What do you want? The pursuit of betterment is an endless journey. My prayers will surely be rewarded in the hereafter. What teachings might salve the people's woes? Ay, te tocó el pica sombrero. Como ladrón debería tener la habilidad de poder abrir puertas. No puedes abrir puertas, pero puedes abrir tus nalgas para que yo te las penale. Ay, no, pues perdón por mis 2.5 centímetros. No son suficientes ya. Ah, pero antes cuando los quería tener ahí en su boca, sí eran suficientes. Ay, Follow me. y para sacarme la carne, sí. Sí, es un país. Our road was a long one, but here You've Bueno. come. Glad so. What say you? ¿Qué verga tengo que Would you hacer care yo to aquí? live here in my absence? As I've said, No you needn't want suena. many thanks, friend. Pues I knew I could count on you. Según el I'll libro, stop by bla, again bla, in a bla. week's. Bueno, ya me dieron la quest. Para vivir aquí en una semana. I'm all for camping, but Para solid vivir ahí walls are a en joy una semana that o can't una be Durante beat. una semana. And ours A ver. for a Puedo full dormir week aquí. at no charge. What a... Puedo depositar objetos y Está bacanísima esa capa. Ay, Titi de la envidia Ay, ya miró mi cap. Ay, Pikachu, según el libro. Sí. Es el gatiti de la envidia ya vio mi cap. El señor de la noche. Así va que no te puedo colocar canciones aquí, pinche. Pinche copyright. Te salvaste, pica. Ay. Es que Diana te está pensando. Alguien con P, Julián. Alguien con P. Muy bien, pica. Me dice que tengo que... I've heard there's a means to see. There's only one arisen. Well, there. Come to.
Oh, what does this say? Yes? Are you in the market for something in particular? Yermos, ok. Always a pleasure. No purchase. Ver objetos. Ay, güey, putos. This is to be made today, I see. Ya no te puede tener montura, ¿cierto? No. Qué chimba. I just hope the shop. Well, this simplifies things. Our task is nearly done. Aquí que lo que hay, Dios Perhaps mío. once we've concluded this bit of Cantidad de business, misiones we might tienes. allow ourselves a moment's rest. Sí, todo lo que vaya There's no saliendo ahí great shock to voy me. cogiéndolo. Pero aquí hay algo que me salió un signo de admiración, pero no he podido saber qué es. ¿Ya viste qué era? La ciudad, no. Allá. Apenas llegué ayer. Allá. Ah, como No, pero eso mirar. dice frutas frescas. Ese no era, ¿no? Sí, ahí, mira ahí mismo me quitó el... La que vuelta tan gatita la que... Apologies, Master, but I can't guide you there from our current location. Maltratador de gatos. Here at last. ¿Por qué eres tan maltratador de gatos, Pica? Hiya, Risen! Have you brought me a bunch of flowers already? Estamos completando Just misión. look at them. They're the most... These should Me está brighten a doliendo el sister's brazo. day. Say, would you mind terribly if I asked you and see? One of my friends taught me a magic Y spell. todo es por tu It's pinche supposed to culpa, let all you Pikachu. have to Bueno, do no. is find a Pero sí. silver stone. Put it under Tengo que the culpar a there's alguien the y no me va a problem. culpar a mí, te va a culpar a I've ti. been, would you find a silver stone and bring it to me for true? I'll be waiting. ¿Cuál es la piedra Oh, plateada? I can't find a silver stone anywhere. Mineral de plata. Lo They're tenemos hard to por find, montón. aren't they? Se me desapareció el bicho que había allí. Ay, mierda. Estoy viendo fantasmas, gatito. Y monstruos. Y monstruos. Yo sí, ¿dónde está mi casa? Una casita bonita. Yo quería que le cuidara la casa. Era el de plata. Oso. Lo bueno del tener la casa es que uno ya no tiene que pagar 2000 de oro. Por ahora. Uy, me dieron una espada. Derrotado. Objetos. Pa' guerrero. Voy a dársela. Puta, parce, una horda de muertos. De muertos de hambre. Uy, está muy Ay, buena sí. esta espada. Una horda de venezolanos. Ay, Catiti xenofóbico. Ay, me da venir a decirme algo tú, pinche. Xenofóbico eres, gato. Le di una espada, una chimba al gatiti. Good. We're here. Yo te quiero dar por el culo.
Esta gana. ¿A dónde está esa monita desesperadita? Pray grant those less fortunate some salvation. We have found a material. Different combinations of materials result in different creations. Quiten de ahí, pendejos. Como trata de mala suspe. No, no son mis peones, son los NPCs en el piso. Gatito. Vaya. Daphne, ¿dónde está? ¿Qué es? Master, a heavy pack will only slow you down. You ought to take stock of your belongings. Let's see. What can we do without? Creo que ítems. Ay, No, una. Ya tiene. ¿Dónde está esta peladita mugrosa, pues? Estás aquí, Oh, I hambrienta. can't find a silver stone anywhere. Have you fed? Oh, just look how it... Say, aren't you curious? Well, I'll tell you. My mother and father, not to say I'm unhappy at the gracious hand of... I want to tell them how great... Oh, it's so shiny. Oh. Miss Daphne seemed pleased with our efforts. Mayhap we ought to pay her another visit sometime soon. 'Tis as you say. Objetos. A ver si puedo mejorar la espadita de Gati. Such quietude is a blessing. Aquí me pasa lo mismo en esta parte del mapa. Gather round. Treat your ears to a tale by a master. También me aparece algo. And should my story entertain you, even if it should Sobre qué te parece y no sabes qué es. Digno de admiración. Are you in the market for something in particular? Esta. Las cosas. Ay, hijo de puta, mal parido, eso es que me pegó esta gonorrea, parce. Always a pleasure. Hi. Would you care to join me? I'd not say no to a bit of company. I was hoping you'd say that. Do you know, I had a feeling we'd meet here today. Intuition. Say, you're not from round here, are you? How I long to learn more of... She's always telling me how dangerous it is beyond the palace walls. After all, if the world truly is so perilous, what of the lives of our people? They must be fraught with uncertainty, subject to harsh conditions. It seems unfair that I alone should be shielded from that reality. But listen to me waffling on. My apologies. Ah, sí tiene puntería automática. I'd best be going. I mustn't let Mother find out I Que left con the el palace. arco sí tiene puntería automática. Thank you for indulging me. I do hope Solamente we'll te see presionas each other el anon. clic izquierdo Till y then. ya. Mayhap this ladder is here for a reason. Perhaps new discoveries await us above. Pirámicas.
Esto que ¿Dónde nada, estaba? sola. Pero fácil. Vamos a depositar una cosa de energía. Bastante. Ganas de chupármelo. Sí, yo sé que tengo bastantes ganas. Pasó Pikachu. La podría ir. Aquí fue donde tú estuviste, que te llenaron las arpías. Ah, sí, señor. La Dale. cocina. Taco. Dale, pues. Ay, la puta madre.
Había una avispa la hijueputa. Ay, pica. Se subió justo para segundo piso. Ya no haya metido aquí a la pieza. Ay, que se meta tus nalgas, pero no la pieza. Puta, uy, puta. Such quietude is a blessing. Dull days for us. Ay, la madre, marica. Are assigned. Faring well, I hope. Corran, hijo de putas, corran, corran, mariconas. ¿Será que el grifo está allá? Have we purchased all that we require? We ought to review the contents of our packs just to be sure. Uy. Uy, hijo de puta, no. Sube, sube. ¿Cómo se...? Uy, la madre. Párate, párate. No, perdón. I shall come at once, Arisen. Rápido. Am I the first to notice we've all got different vocations? One should think we'll be able to count. Headmaster, stop it! No, no se va a Don't agarrar. blame at any cost, Arisen. No, puta madre. Fine display of skill. Focus. The battle continues. Not a bad No, parce, el arquero tiene las animaciones más aburridas de todo el puto juego. ¿Por qué? No, ni siquiera se puede subir a la espalda. Quiero atacarle en la espalda y lo que hace es irse, saltarle, alejarse. Cambia de clase, gatiti. Sí. O sea, hace mucho daño, me gusta eso, pero joder, puta, no tiene nada interesante. No sense letting the enemy gain the upper hand. The early griffin gets the worm. Pobre mi gato. Bajamos un cíclope. ¿Cómo? El que nos bajamos ahorita así. Ay. ¿De qué? Ah. Ay, pica, se cagó esta mierda. ¿Qué pasó? Que el cíclope se quedó en una pendiente, yo quedé entre la pendiente y él. Ay, pobre gato.
Ah, ya. Uf. Esa porquería no me gusta. That was impeccably timed, Arisen. Ramber. Escuché algo por acá. Esto tiene más goblins que Goblin Slayer. Ay, sí. A battle avoided Más is a cíclopes battle que won, quién I sabe qué es suppose. esto. Little does our foe realize how narrowly they escaped death's touch. It is as you say. Espero que con la producción que le van a meter me mejoró un poquito los FPS. A Titi, pero no se nota nada. Parce, estoy a 25 o menos. ¿Qué te Literalmente estoy... Un huevo. Me gustaría decirte que no, pero sí se nota muchísimo. ¿Sabes qué? Estuve viendo un video y decía que la gente mataba por medio consola, yo no sé qué medio, a todos los NPCs para que el juego le andara bien. ¿Cómo así? Mataban a los NPCs que no eran de misiones principales. Sí. O algo que eran importantes. Y entonces las ciudades quedaban vacías. Y les mejoraba los FPS del juego. Gordito y I hope you weren't expecting mercy. equipo para acampar. Se lo va a pasar a otro porque... No, eso. Tengo como 3 equipos. We found a chest. Let us examine what it has to offer. Más goblins. En Goblin Slayer. Where open flame. Uy, un cíclope. Vamos por el cíclope, muchachos. Ah, pero que va aquí justo en el
Romperle el puente. Cuando esté pasando por el puente, rompe. ¿Para que si no necesito el puente? Ah, mira, se quedó ahí. Así lo necesito. Well, I'm not sure the Cyclops would agree. I'll have to remember. No, no lo necesito. Volvámonos, To tell my muchachos. own master about this. ¡No, me caí! Puta madre. Yo quiero ver eso, yo quiero ver eso. A ver qué pasó. No. Yo todavía estoy cuando pasaste el cíclope. Ok, ok. Ay, muchas huevas. Pikachu ahí, pinche Pikachu. Ja, ja, ja. Ay, Pikachu. Ja, ja, ja. ¿Por qué te quieres suicidar ahí, Pikachu? Cuéntame. Me pensé que me iba a agarrar de la cabecita y no. Agárrate de esta cabeza que tengo yo entre los pies. Choppers, master! This foe will recoil from flame. Pero igual vi algo que me interesó por allá abajo. I suppose your wounds won't heal themselves? ¿Qué? Hold just a moment. Unos bichos que habían como ahí esperando. Uy, no dejé que tiraran a Gatiti. Ay, qué puta. Algo logré agarrar la mano, ¿sí viste? No, pero te estoy viendo cómo me agarró. Ay, Ay, gato. pero si me alcanzo a tirar, güey. No puedo. Pero hijo de puta. Me rompí todas las nalgas. Voy a tirar A battle avoided is a battle won, I suppose. Little does our foe realize how narrowly they escaped death's touch. It is as you say. Whippy, whip. A ver cómo mueren todos esos orcos. Aplastados. Ah, no eran orcos. Eran de las lagartijas de agua. Por el Hola de saurio. You're well fond of picking things up, aren't you? Hola. Methinks we could move this boulder if we work Uy, together. paso por acá. A Uy. firm push is what's needed here. Mira, se va a coger el mineral. Ingredients are plentiful hereabouts. I say we collect as much as we can carry. Oh boy. Is that a statue I espy over yonder? From this distance, I cannot be sure. We shall have to make our way over to it. No sense letting the enemy gain the upper hand. The early griffin gets the worm, as they say. Me bajaron de ahí. I'll put this to use.
I knew that I could count upon your strength, Arisen. Puede ser. Ya lo miro. No mames, qué rumba. Come to think of it, we're all of differing vocations, aren't we? 'Tis a tad inconvenient that we can't share equipment. We must each of us hone our skills. A jack of all trades is a master of none. We'll never get anywhere if all we do is rest. 'Tis well to be prepared, but over-preparation will serve us not. ¿Qué tal? This is my first Típico, time ahora le vas a dar al capitalizing on Fortnite such an Overwatch item. 2. I No sé expect my todavía, own Mati. master's yet to even discover it. Depende cómo vaya ese jueguito hoy. No, yo creo que no. No sé, no estoy seguro, Mati. Estoy muy enviciado con esta vaina. ¿Lo que estás jugando, Mati? This place offers a view of the sea. Well, we shan't be diving in anytime soon. Pesos ahí. Sí, claro, ese juego tiene un final, sino que es muy largo. Esa sombra. Asps! That is their venom you'll want to watch out for. Esos son más fuertes. Methinks that we felt that. Perhaps a few more for this measure. Excellent! Don't let up now. Dios mío, señor, sálvame. Losing your balance on an incline this sharp could be perilous. El guerrero, padre. Ángel, señor, con espada desenvainada. Ah, ¿por qué se está quedando otra vez quieto? Lo que pasa, Mati, es que yo sí soy también más buscador de cosas que... Estos juegos pueden durar, digamos, 70, 80 horas y se vuelven en 300, 400, 500 horas. Carne. El Mataya.
Qué bonito me estás tratando. What Quieres que say te we rompa el get some culito, rest? ¿cierto? Pero es que me I'm not tratas sure I tan can face a bonito, güey. trek with my belly so full. Tengo que dar el extra. ¡Buah! ¡Carácter! Voy y saco el... No quieres el fuá. ¡Guau! Salí, no me... Este juego tiene tantas cosas de Monster Hunter que me sorprende. La forma en que pica la la mena. lanza. La forma en que se pica la mena. Ya me empezaron a debilitar estos. Not good enough! Rango de clase, aumenté. Me faltan 2 para volverme experto, ¿ok? There's aught to be found there. Can you Mierda, not see pinche it? NPC, quédate quieto. Ponder how best Adiós. to proceed. Ven que por acá. Me voy a hacer cuello y se sale corriendo. Me gusta pelear. A ver. Equipo. Perhaps this will seem of little consequence, but some masters rearrange their party at the drop of a hat. One such arisen dismissed me Este after only half NPC a day's tiene solo service. lo de ella. I'll be sure to Y keep that in mind. Nelu esto. Dárselo a Raven. Esto dárselo a Raven. Y ya sé que es que va a cambiar que esos dos NPC están en nivel. El objeto que quiero regalo. Pasa lo que necesito, solo orilla. ¿Qué otra? Otro campamento. I'll get that for you. Are you in need of healing, Arisen? I don't suppose begging for a reprieve would get us far with one of this lot. Very well, if I must. ¿Qué es esta roca acá picante? ¿Será que podrá destruir? A common reward, frustratingly so. We'll find a use for it, I'm sure. Ok, aquí donde está la piedra. ¿Qué te cambiaste de clase? Ah, sí, me puse la de una espada y escudo. Ah, ¿de escudo? Tú no eres de esos gatitos. Ay, qué tampoco. Tú no eres de esos gatitos. Me sorprende. Are we leaving already? I'm surprised. Bother. I was just Very getting warmed up. surprised. But you need to understand. No, you need to remember. I need to play a lot of classes at the same time, in the same game. Yes, you can do it. Of course. Pero sabes cuál quiero? Me muero por jugarla, el mandor. Me muero por jugarla. Ay, ¿eso qué es? Un minotauro como raro. Ay, marica. Uy, qué puta. Me mató una la maga. ¿Y ese minotauro cómo tiene las patitas tan chiquitas? ¡Qué ternura!
me le monto por aquí. Reckless opponent, they freeze the prey. No problem. Un movimiento muy sexy. Y aquí se viene azul azul con... Thought I'd sing the name, but be in your head. Ah. Más bacano. Este baile que es una bomba. Para bailar esto es una bomba. Para gozar esto es una bomba. Toda la bomba. Ay, Es está nuevo, bueno. Gatti. ¿Cómo lo ves? Ay, sí, está genial. Well aimed straight. Right where it hurts. Ah, fue puta. Acurat. Te lo puse ahorita. Ay, sí, me acabo de salir. Cállate, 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 cállate. No mercy. ¡Ay! Lo llevé contra la pared. Me dio muy brutal. Ush. Qué golpetazo tan hijo. No me meto. Easier target when lying prone. Look out for Risen. We're under attack. No puede ser. No puede ser. Quit the field. The option is taken from us. When our curatives run out, we're done for. I'm not sure what to tell you. Measured distance. Observe our foe before you strike. Lashing out at random shot. We've been opening. Focus your attacks. The moment of victory is at hand. Let us finish this. Bien, lo matamos, hijo de puta. Gatito aumentó subió de clase. Muy bien, gatito. Uy, un gorro emplumado. You're like to grow overburdened if you keep picking up every little trinket you find. ¿Qué eres esa peleita con el mino? There are useful ingredients to be gathered here, I'll wager. We could pick some now and use them when the need arises. Oro. A treasure chest. Okay. Shall we see if we can't make our way over to it? Best. Ay, fue puta, la tita ya está en nivel 18, parte. Y Sakura, la de Kitty, está en nivel 11 por... Ah, no, tengo otra Sakura. The stairs that follow our every move mark this as no ordinary village. You say that, but I sense no hostility.
Whatever's going on here, I don't think they mean us any harm. Aldea sin... Aldea. Tienda. You Riviera there? Titi. Are you looking to enter? Best go elsewhere, friend. What's wrong about this place? There's no business to be had here, that's for sure. I don't know about you, Master, but word of a curious village. You best go elsewhere, friend. There's no business to be had here. Advirtieron que me puede estar... Pues como gana me quedo, güey. Hola, madre. ¿Qué habrás encontrado por? Una Amazonas. Y la dejaron en tanga. Really now? You mustn't shirk your duty, lest you forget 'tis the Arisen we serve here. What brings you here? Ah, jue madre, y esto también. I fear I've naught useful to share. Pues me les voy a robar todo, güey. ¿Para qué sé? Voy a hacer la española. Voy a robar todo el oro. Todas las cosas. Felicidad. What brings you here? What brings you here? Venido esto. Hace... Well met, sir. How might I be of service? Fancy a look at my wares? Primero que sí hace algo y... Uy, estas dagas están... Pino. El pino. Tienen... Cuando teño. A ver, ño. Salió un arco. Pero... Creo que no. Oh, mi equipo. Son mujeres tatuadas. Ay. Soy Farina.
Do come again. Fancy a look at my wares? 'Tis good to be busy. Work begets do come again. Que todos así mismo, primero me dicen que no entre y todos así mismo me miran y después Can't say salen I've any tidings to share. caminando para otro lado. ¿Qué pasa aquí a los muchachos? Quieren hablar. Deben alguna respuesta. This letter is as suspicious as they come. We must find someone who can explain its true meaning. Carta hablada, mira. No da la oportunidad. Deja leer. Una carta anónima que lleva la frase una pieza de lato. ¿Qué tiene para decir? Just going for a stroll. Solo está paseando la piel. Super normal. Ah, you must be the visitor I've heard so much about. Have you some business here in the village? You would know of our village? As you can see, 'tis a simple place, tucked away on the eastern edge of Vermund. Is there aught else I can help you with, sir? Arthur. At least no one by that name lives here, sir. As you like. This is the inn. We've room to spare if you're looking to spend the night. Of course, nothing's free in this world. Glad to be of service. Algo me dice que si me quedo durmiendo en esta aldea me van a atacar. Voy a probar acá. Ay, cuando eres bien masoquista, ¿verdad, Pico? Sí, sí. Primero va a terminar. No seen you about. You the outsider? But come on, follow me. I'm in no mood for a chinwag thing. Perro. Debe ser cuerno de algo porque se no. Yo esta panacea porque está. 'Tis a remarkable treasure we found. Perhaps fortune has deigned to aid us at last. Whatever could you want from me? Va por ahí. Oh, you wonder how I know? For starters, 'tisn't just me. The entire village recognizes you for what you are. Not mysterious about it. We've our sources, but don't worry yourself. I can't offer you any help, though. Still, I suppose I could give you a bit of advice. If I were you, I'd try doing to someone else Que what I supongo que was just podría doing darte to un you. consejo. Know what I mean? Intentaría hacerle a alguien. I've a hefty wager riding on you, cuz. Don't let me down, eh? Do to someone else what I just did to you. What could she have meant by that? ¿Qué más de algo arriba?
Pero hay unas puertas bloqueadas que metí. Ay, Aburrido porque no puede uno hacer mucho. Puedo sentar. ¿dónde te quieres sentar, Pikachu? Así, G. Ay, no quieres sentarte aquí en lo que tengo para dar. ¿Sabes qué quieres? Eso ni para rascarme las verrugas, gato. Pues sí, sí, fue perfectamente, Pika, siempre. I'm not in. Here to ask aught of me, are you? Va, te sigo, corre. Las puertas cerradas no me gustan mucho, chuta, no te importa nada que ocultarme a mí. Greetings. I must say I'm impressed by your intuition, sir. You found me out far sooner than most. I trust you are enjoying your so. If you have any questions, ask away. I should be glad to aid you. If aught about our humble village seems strange to you, that is easily explained. For 'tis here that thieves are instructed in the skills they require. To begin with, those who wander into the village are evaluated. Of course, you are no exception. That you stand here now is proof you were, which is to say, you have my approval as the... Is there aught else you'd care to ask? El ladrón. You're curious what I know of you? Naturally, I'm not the only one. Our village has its own network of spies and informants, you see. And your title, you're the second arisen to come to Vermont. And you've allied yourself with Captain Brandt. In response, she's... Oops. Don't misunderstand. I'm no ally of the Queen Regent. I merely strive to maintain... Those who deal in information must ne'er align themselves with a particular... Is there aught else you'd care to ask? Arthur, you say? I've lived in this village many a year, but I can't say I've heard of someone by that name. Is there aught else you'd care to ask? Beg pardon? A letter? Oh, you've made... Brass means imitating someone in thieves' cant. This letter means to say someone's taken on. Naturally, I can say nothing as to the who or what of the arrangement. Is there aught else you'd care to ask? Aye. Take care then. You, sir, are worthy of inheriting my ultimate technique. Once mastered, 'twill allow you to fell all foes, both minuscule and mighty. Opus de la leyenda. Porque ya avanza. Ladrón. Ay. Tomo que detalla una habilidad excepcional para ladrones. Sirve para aprender cuchillas de la pira. Con principal también la aprenderá. Aprendí gatiti. Having the Arisen obtain a Maester's teaching is a welcome boon for us pawns as well. 'Tis an honor and a privilege to serve a master so accomplished. Pero sigues la quest. Investiga al... Is there aught else you'd care to ask? Arthur, you say? I've lived in this village. Is there aught else you'd care to ask? Aye. Take care then. ¿Será que necesito la habilidad de volverme como visible? Pues no perderías nada. ¿Cómo? No perderías nada aprendiéndola. Sí, pues no, ya la tengo prendida. Voy a poner a...
De pronto This me, is the end course. de Nothing's pronto me free in puedo this acercar world. a ellos. Glad to be of service, son. This is course. Nothing's free in this world. Ay, qué falso, como mierda. Cuchilla de la pira, a ver cómo es. Pero es una mierda de habilidad esa cuchilla de las Fis que une las dagas para encenderlas y revestirlas en un infierno con un ardor tan potente que hasta el usuario no puede evitar quemarse. Ay, Sirve, hombre. hay algunas puertas con las que... Glad to be of service, son. Ay, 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 lo vas a tirar, ¿cierto? Tíralo, tíralo. No, palo en palo. Perro, This is esperas un... course. Nothing's free in this world. Ay, qué... Ahora los NPCs también pican los minerales. ¿Cómo? Los NPCs también pican los minerales. Do stop by again. ¿Y tú qué? No me vas a ver nada, tú, perro desgraciado. Mala la habilidad. No sirve contra esto. Voy a intentar descansar y salir en la noche. This is course. Nothing's free in this world. Ran. Qué chimba habilidad. Darle la garganta. Hay mucha presión.
We must rest, though the sun is still up. Night time already. I thought it was rather dark. Step lively. Journey by starlight shall make for a nice change of pace. A new day, a new perspective. Or you needing me? Uy, hijo de puta madre, malparida. Puta susto que me pegó esa unos NPC. Is there aught else you care to ask? Aye. Take care then. Yo sabía Do you que know había how algo long you'll raro. be? I only ask so that I might adopt the most effective encontraste? stance to Una cueva recuperate por my aquí. strength. Y yo sé que me va a llevar a I suppose all we esa can do is wait. casa. Y que Esa casa que encontrando tiene la huevas. casa, ¿cómo es? Que tiene la puerta bloqueada. Puras pruebas de la... Me encanta encontrar huevas. Huevas bloqueadas, cacho. Murciélaguitos. Me bugué. Me cae. Sí, bebo. Nuevamente como que tienes muchos huevos en tu vocabulario, ¿no? ¡Ey, perro, hijo de puta! Eso. Ahora sí, no.
Epa. You made it after all. Al final sí llegaste. Guess that means I win. Oi, dear me. Uy, Raven, quítate, huevón. What brings you here? ¿O no? Bueno. You didn't disappoint, did you? You've done well. Seems only fair I answer any questions weighing on you. Go on. Ask away. Figures you'd want to know about him. We're supposed to be neutral. Ordinarily, I wouldn't say a word about what... But I suppose I can tell you, the situation being what is. His real name is Dara. He was one of us, once, but he's been exiled. We had no choice, see? After he went off to play the false arisen, we're men and women of shadow. So that's why he was cast out. That all you wanted to ask? For all this, Dara was in line to become the next thief maester. But he failed. Took a massive so the title fell to me. That's when he went off, saying he used the scar on his chest to pose as the... And what a scheme that turned out to be, eh? Still, you'd have a hard time proving that he's not who he says he is. He's a wily one, that Dara. Always was, but we can't have him thinking that he gets to go off and enjoy a peaceful life in the lap of luxury after me thinks he needs something to remind him of the debt he owes us. Now, as to the Maester's teaching, not sure you'll be able to use it to its fullest potential. Manual del ratero. That all you wanted to ask? What can I say? Not many people bother with this place. Luckily for me, you were different. Anyway, solo me quedó una puerta en esta cueva que no pude abrir. with a trifle, and if they don't question it, we only train the rare few who make it here. Some might go so far as to say that the entire village... That all you wanted to ¿Y ask? sabes quién es la culpa, cierto, Pikachu? Aye. Till next time, then. Que solo me quedó una puerta en la cueva que no pude abrir. Y te digo que si sabes de quién es la culpa. ¿Cuál cueva? En la que donde consigues las armas de mandoble y la otra hora. No me quedo ni... A mí sí tiene una puerta cerrada. Me dice que tengo que volver en otro momento, que quizás está abierta, quizás no. You're the one then? Fine. I'll not take that from you. This won't do. Not half bad. You've my gratitude. You're here. Diego. Uy, me dieron... My apologies for the wait. We grew further apart than I'd anticipated. I warn you, I'm not easily impressed.
altas, altas. Must finding these be so difficult? At least all our efforts weren't for naught. Ha! I'll have to remember to tell my own master about this. Lástima que en este juego no se puede aprovechar. Oh. Uy, uy, uy. Ay, ay, ay. No, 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 no. No te vas a... O creo que no encuentro un solo lugar para poner un campamento. Estaba yo. No quiero pagar 2000 para dormir. Y tienes el coso para... Eso se gasta. No, se guarda. Solamente decían que solamente se gasta cuando te lo destruyen. No joda. A ti. Triti. Reputriti. Well met, sir. How might I be of service? Ah, entonces eso da cuenta de por qué... We have found a material. Different combinations of materials result in different creations. Espérate, pero ¿por qué? Otro emblema de buscador. He encontrado... No, estos cachos. He encontrado muchos emblemas de buscador.
you forgotten something, Arisen? You're looking rather lost. I seem to recall there being a treasure chest in this area when I explored it in other worlds. Shall I lead the way? Y ya puedo montar un puto campamento, qué cachos. Naught compares to the thrill of victory. One cannot help but feel indomitable. No doubt this one. Next. Que me expliques. Let me get that. I'm in awe of your powers of detection. I'm sure my master would be astonished to learn this is here. Me encanta ese video que ponen por cuando cocinas algo de carne. Parece igual. Y pues esto a real le da carne, ¿no? Eso es real. Es un video Las real. huevas. Sí, las huevas. Que eso va a ser de... ¿De qué? Creado por computador. Idéntico. Now, what might that be? Let us ponder how best to proceed. Bien, ya recuperé toda la vida. Uy, un grifo volando a lo lejos. La madre. I can't imagine we're in need of a campsite just now. Time spent camping isn't Es algo de necessarily es como time se quedan con las wasted. manitos tiradas. ¿Dónde me llevas? Van a hacer bajar. Ah, no. Emblema. Ya baja. Emblema. A curative ought to do the trick. Que me maltratas, Pikachu.
I enjoy tackling Ay, la fierce madre, me foes parió, cuánto and peor. prefer combat's thrills to gathering items. A la It is rather madre. high. Oh, It mira. might be beyond our reach. Ay. ¿Qué es eso, marico? Un golem. Ah. Ay, jep. Ay, jep. No creo que eso le valga la... Haga la chica. Eso, gato. ¿Qué pica? ¿Qué? Ah, pero ahí está el punto débil. Golem. Qué ching. Ah, la piernita. Ya le está dando un man allá. Our foe is lumbering stone, a golem. Oh, he thinks the fiend felt that. Perhaps a few more for good measure. Ya le dañamos una parte. Con la otra en la mano. La cabeza. Hay muchachos que me estoy montando esto. If we're to have any hope of Pues vete más arriba. victory, we must employ every tool and tactic at our disposal. Uy, llegó el grifo. Se ganó el tiempo con esto, ya están ahí. Eso llegó aquí cuando estábamos nosotros dándole. Tumbo. No te grifo, perro. Ay, atacó este cerro, tío. Ataca. Ush, puta. Me la comí. The simplest strategy that our foe most abhors. Knock its feet out from under it and strike ere it recovers. I'd not dare attempt such a feat alone. Together, I think we can manage it. Este grifo de gracia, loco. This calls for a curative. Este berraco me golpeó. No, que cura. No me la dan. Using it against us. The enemy slows. Perhaps we have tied them out. Ah! They don't stand a chance against us now. The moment of victory is at hand. Let us finish this. You'll not live to regret this.
damage its strength. We ought not to provoke it. Then we'd best fell it quickly, or else wait till its fury subsides. Give me a reason. I shall see to it this does not happen again. Uy, gonorrea. Ay, me mató. No, me toca revivir. Pero esa es la piedra, fue puta. Me caga, tengo que piedra ahí. Voy a dar a este perro cuando ya le faltaba un golpe. Te revientan toda la vida. Pero mira, me mataron al arquero, por allá abajo. Cállate pues, perrico de puta. Pero ¿cómo vas a recolectar el material? ¿Cómo hago para bajarlo desde ahí? No, Must be tricky to balance so prodigious a frame. What's no, saying no, tempt no, our foe to te vas a stumble? resolver. Interesting. Para que se muera el arquero. Sí, sí, mejor revivirlo en la piedra. Ay, subió el golem. Hasta allá si la tengo que revivir. Ah. Ay, gonorrea. Trataron la. Ay. Cayeron los. Güey, puta. Uy, güey. Te mandaron a volar a la mierda. Me toca revivir a El Gato. golem. ¿Ese golem qué, güey? I'm slouching now. Let's see this done. Como dispara de bueno. Titi, gatiti. Se bugueó el golem. Se bugueó el golem. Revive, gatito. Marica, estás justo en ladrilla. Murió. Ush. Sobrecargado. Fue como de atrás a morir por aquí tan abajo. Que subir. Mataron al otro guerrero, al otro peón. Estaba ahí ¿Para qué la piedra el despertar? para revivir. Ya me gasté 2 que tenía. Ya me va a tocar hacer microtransacciones. Ay, pico, no. Ay, gastar nada despertar. An Pues impressive no, view. ya. Tengo We que can dejar, tengo que infer ir por much mi of the lay of mandolio. the land from here. Vamos. Perhaps we might take a moment. Oye, la espada y el savor escudo the están scene. brutales. Está bien. It is as you say. ¿La vista? Sí. ¿Qué? ¿No se supone que tienes una habilidad que giras como son? Sí, eso hago, pero... Qué pronto.
De pronto es por abajo. Pero deja un I'll poquito collect la that. cámara o You muestra el needn't mapa. trouble yourself. ¿En qué zona está? Ay, poco. El destino está como allá abajo. Pero... De pronto hay una entrada de una cueva. Ah, otro que se cayó. Ah, bien menso. Ay, ve, aquí cayó. Me encanta cómo te van llevando el NPC para que lo revives. Ah, no, por aquí voy por donde yo. Amplía mucha pena. How many times have we camped here now? I'm not sure what this place has done to earn such favor from you, Arisen. A fair point. La carne como. Not like a feast to get you ready for bed. Indeed. Surely we... Time for a short kip ere we continue on our merry way. Pinta amor. Estás obsesionado con eso. No, es que eso es demasiado raro. Eso es... Qué obsesionadito. Ir a la aldea, a la ciudad, a hacer todos los ítems. Velo como se mimetiza con el ambiente. ¿Otro golem? Como es un goblin. Hay más goblins que en Goblin Slayer. Try not to get hit, lest all that vim go to waste. ¿Cómo? Ah, es que estaba bugueado. Yo pensé que era que quedaban quietos ahí mimetizados. Que si me quedo quieto no me va a Just ver. yonder looks to be a good spot for harvesting ingredients. Es very well. These faces have grown mightily familiar. That explains the harmony betwixt us. One might confidently call that a resounding victory.
No doubt this triumph will spur us into the next. I see you've been drenched. Dry off as soon as you can. Come on, put up a fight. Since letting the enemy gain the upper hand, the early griffin gets the worm, as they say. Acá. Ya. Me cansé de esa maga piro. ¿Qué te hizo la mano, pinche? Pero como otra, de pronto si está la Sakura. La de Kitty. Sí, pero no la... Búscala directamente en la piedra, ahí está. O sea, sí, ¿cómo? Vete a la piedra y presiona F. Ahí está la de Por nombre de peones de usuario. amigos. No, ahí está peones de amigos. Donde yo... Oh, es que estás en la piedra chiquita, en la piedra grande te sale. ¿Cuál es la piedra grande? La, digamos, la de la ciudad, la central. Ah, te voy para allá. Y es una piedra grandísima, está en el centro de la ciudad y esa te deja seleccionar la de los amigos. This rumor has been troubling me ever since I first caught wind of it. ¿Y tú qué es lo que tienes? There is an illness Yo we tengo humans can una catch beyond de the esta con rift escudo, that makes pero us no a la llegan a danger tratar to que todavía ni ourselves siquiera and tiene buen others. equipo. Ah, es un Symptoms guerrero. Si include tienes an un unruly arquero, me attitude sirve. and overconfidence, and in the end, Pues we turn our podría backs volver on la our arquera master and realmente. our duty. That sounds most unpleasant. I do hope we shall remain free of it. The Arisons soaked to the Pero es bone. que igual arquera y Raven es apenas nivel 11, 12. Se queda cortita nivel. Pues si quieres la paso arquera, pero no sé si el nivel te vaya a servir para mucho. ¿La paso arquera? Ah, tal así. Es más útil el guerrero porque tanquea mucho. Tiene una habilidad que se coloca el escudo y tú te subes encima y te lanza encima del enemigo. Ah, sí, pero a veces también la tengo con eso. Ah, es que así And I shall remain by your side. I don't like the look of this. Uy, un grifo. Grifo. Grifo pasó volando. At your disposal. ¿Dónde vas, maldito grifo? Vamos para la ciudad, grifo de mierda. Someone ought to put a stop
soy Goblin Slayer. Though we may not die in battle, which is a far cry from being invincible. No. That was impeccably timed, Arisen. I've just recalled a little tidbit I heard from the locals. If you refer to changes in the military's makeup, I've heard the same. Is there no getting through ¿Dónde this irán door? estos? What did he say his name? The lad's in Vermouth now. He's eager. I'll give him that. Expedition, sword drills. Say the word and he'll join in at a moment's notice. I am attentive and loyal, and prefer to remain by your side. In battle, I shall follow your lead and prioritize. La voy a volver hechicero. La vas a volver hechicero. Me gusta el hechicero. Ah, es que igual eres guerrero. Compañero. Igual eres guerrero. El hechicero cura. No, el mago es el que cura. Es el El mago. hechicero es full DPS. Pero el sí se puede volver hechicera. Sí, yo la tengo hechicera. Una batalla. Pensé que esas eran solo clases para el... Mira, ese lo que hace es que daño en área y aplican debilitaciones a varios enemigos. Sin embargo, toma tiempo conjurar hechizos, así que realizarse a distancia. ¿Cuál es la piedra que tú dices que hay en la mitad? Presiona el motor. Ah, es esta. No sé. La que está dentro como de una casa. Sí, exacto. Gather round, gather round. Treat your ears to a tale by a Otra vez. master storm. Hoy, friend! Have a great time. There's something I've come to understand. Every last resident in this city is hope, for it made me. I want to live a life I tire of looking at this box. 'Tis proof that I am not. 'Tis something Here is the last of the gold I owe you. Pray now. I may not be able to wander the city again for some time. Thus I cannot say, though I feel sure. Till then, take. That was quite a gift. I hope that procuring it was not a burden upon the lad. I suppose 'tis so. ¿Qué vendo? Are you in the market for something in particular? Ay, ve, tengo la túnica. Esta era la quest. La que tenía que hacer para poder vestirme elegante sin tentarlos. El peladito. La del peladito cuando llegas a la ciudad. La de que es ladrón. Sí. Ay, yo lo vendí con el policía. Ah, qué. No, mentiras, lo voy a escapar. Ay, pues. Resultan mejoradas haciendo taquitas que...
Miaus. Acabou. Pues llévate la miel, pues. Ella tiene todas las habilidades ¿Cómo? de esa clase. Que si quieres, ya son llévate la mía, que ya le puse todas las habilidades por ahora. A ver, la pruebas. Y yo me puedo llevar a Gatiti. Bueno, si no está tan caro. Do come again. Pero es que... Como es guerrera, yo ya tengo el guerrero a Gatiti como guerrera. Me tocaría cambiar a Gatiti a otra. No, ya no es guerrera. ¿Qué es? Te dije que la hechicera. Ella es la hechicera. Listo. ¿Qué más llevará eso? Y lo que sí quiero ahorita es... ¡Ay, la armadura de este bicho está genial! Bueno. ¿Cómo lo pongo? ¿Buscar peón? Peones de amigos. Exacto. Pero mira, ¿qué sacó? Entonces. Pero es que ya tiene 2B. De pronto borro Y a mí me parte y aparece vuelvo a empezar. Raven, y a mí Raven me aparece como guerrera. No puede ser. ¿Por qué? Abby, ¿quién es Abby? Y Enrique. Enrique. Ese tiene que ser Julián. Obvio. A llevar a este. A llevar al de... ¿Cómo es? ¿Al de Juli? ¿Enrique? No, pero Sakura. Restoration and reinforcement are the purview of a mage. You'll be safe in my care, Arisen. Debería devolver la tuya arquera. Siento que sacaríamos provecho con la esa. Igual como es daño en área. Bueno. Be well, Arisen. I'm not one for tearful goodbyes, but I must admit... If ever you've need of an ear to listen, you have... Pray, have patience with me, Master. I've shared all I know. Where ought we to go now? Con peones únicos. Que puedes contratar desde la selección. Que se muestran en un color diferente. La armadura de los peones oficiales aparecerán. Además, es posible que los limita. Mr. Bison. What? Rose. A ver, invocar peón. Ese Rose tengo que verlo. ¿Cómo me dice que es? No, son personajes de los juegos de Capcom. ¿Cuáles? Los peones únicos. ¿Pero cuáles? No lo veo. Hay uno de mis que... tal Rose. Voy a ver este Mr. Bison porque... Mr. Bison es el de... Fighter. No.
nivel voy a... Van a cambiar de arquero también. Por ahí. O sea que yo ya podría volver a mi guerrero, a Gatiti, y lo podría volver el mandoble. Sí. I know precisely when a curative is needed, Master. You'll never fall in battle so long as I'm around. I dare say, I've accomplished... Let us work together to honor... Gati. A reward for our efforts. I expect Captain Brandt will know how to put what we've gleaned to good use. Buscar a un peón, peones de amigos. Gatiti nivel 19. Ah, yes, I know just Vas a where poner to de find guerrero this también. person. Pero espera que lo voy a volver. Lo voy a volver. Well, if you Se insist. llama. Otro. No, pero es que me sirve como está ahorita. Ah, bueno. Porque yo voy mandoble. Ay, hola, Gatiti. Genial esa armadura que le tienes. Va a criticar mucho. Perro. Te acabo de decir que está genial, perro desgraciado. Esto sí, perro. Se ven cumplidos y se ofende. Perro. I don't have to lead the way for change. Upa, y le tenían dicho que concede poderes y que no sé qué más marca. Ah, es que yo como. ¿Quién ve? Pikachu se preocupa por el gatete. Un poquito, pero. El puta gato tan grande, pero me siento enano alrededor. I have no issue. Our adventure continues.
Come, we've much to be getting on with. I hope you slept well. Gather round, gather. This ladder looks sturdy enough to climb. After you, Arisen. Come take a look. You'll be glad you did. Do come again. Bajar más. Gather round. Treat your ears to a tale by... And here I thought I was leading the way. But I suppose your whims take precedence. Perhaps the Arisen has recalled some more pressing business. Not. I'm sure we'll come back to this eventually. A ver si. Va a necesitar un man. ¿Qué es eso, Bonnie? Dragón. Ah, no. We might scratch another task off our list while we're here. Cíclope atacando la ciudad. Let my magic imbue your weapons with the fury of the elements. Well done. Ah, gonorrea, me la metí en toda la cara. Un ataque de relámpago. Energía mágica con
Luego se... Papá. Our foe stumbles. Just one more push ought to bring it down. The moment of victory is at hand. Let us finish this. How dare you! Not good enough. 'Tis a foe worthy of caution. Naught say our best will do. Tis done. Thank you, Arisen. I'm overjoyed to have completed the task my master set for me. Not a bad idea. Chica. Hola, Titi. Parece cuánto yo puse cerró Discord, yo no me di cuenta. Discord. Se me cerró completamente. An ox cart ought to make our journey easier. Yeah, gatito. They can be Yo no most me había ni convenient, enterado hasta though ahorita they que me dio travel por mirar only lo que no te he during the escuchado day. ni nada. No. Estaba diciendo que hay una bolsa que te da 2000 monedas ahí en la entradita haciendo un pequeño parkour ¿En qué parte? en la ciudad. ¿Por dónde estoy yo? Mira, te comparto. No, si me compartes y salgo de acá, se me desconfigura el OBS con este Bueno, juego de es que mierda. hay una cueva saliendo de la ciudad que te lleva hacia la parte alta de la donde pasa el agua. ¿Sí has visto que hay una estructura como grande de roca? ¿Y por dónde está ese ítem? Pues es una bolsita, nada más da 2000 euros, pero ahí donde están las tijeras y el icono del buey, Sí. Por esa aquí. salidita tienes que salir de ahí Ah, por la por ciudad. aquí. ¿Y llega uno por aquí o qué? No. Como una casa. Tienes literalmente, no, tienes que salir de la ciudad por esa salida. Sigues derecho por ahí. No, Sí, ya la sé por salida. dónde. Pues ya sé por dónde, Titi. Y por ahí saliendo ahí encuentras una cueva. Y te da varios ítems. Listo, ahorita la hago. Primero voy a ir a mirar lo del... My pack's grown rather heavy. If you've anything edible. I'll gladly lessen your burden. Gracias. Dale, become. Have you business with the guild, sir? I should be. Have you found any of the items we discussed? Perchance. Lástima. Ah, Ya como que- guerrero estaba súper buena. ya está. Puedes volver a colocarla de antes. Le consigo un equipo mejor. ¿Cuál no me choca pues el luchador? Ah, sí. Un buen tanque.
No, voy a quitar al gatito. ¿Por qué? Está demasiado suyo el nivel, está matándome todos los bichos, bueno. Quedas, gatito, que te carreas en esos juegos, ¿ah? Sin necesidad de que esté yo ahí, gatito. Che, pito. Tu gato mató todo, padres. Y yo cargando el ataque y voy matando otras boas. Mientras llega el nivel gatiti. No, The state of things makes my lot rather difficult. Do come again. Ah, pero ves que si te da uno el ítem. Me habías dicho. Sí. ¿Qué pica? Él te daba los ítems. Sí, te da todas las armaduras, armas. Solamente que el arma sí está más bien culita. Al lado de la otra que le tengo, que es que esta sí es que 334 de daño. Ah, con razón, puto gato se mata en hijo. Imagina el daño que tienes que hacer tú, puto. Más o menos lo mismo. Could you come over here? A guardar. Well met, sir. Well met. You will soon forget the fatigue of a long journey when treated to the foremost hospitality. Oh, pero que yo recuerdo, había una opción con la que podías bajar el nivel. ¡Ay, hijo de putas! ¿Por qué me viene aquí? La piedra está acá, weón. Por tu clase. No, es por túnicas que tengo. Va a ser esa Oh, pues. Fernworth. Much obliged. Con el tal tren en la noche. Ajá, You shan't hear me complain about an Tis an odd thing to wake after the sun has fallen. Shall we check our packs and be off? I hope you slept well. I hope you slept well. Todo creído ese gatito. Our road was a long one, but here we are at last. There is much we ought to tend to, if we are to strengthen your Majesty's claim as a true arisen. Have you divined aught of the false sovereign, your Majesty? This appears to be a bill calling for the arrest of a man named Dara. But hold a moment. Does this man's countenance not bear an uncanny resemblance to that of... I see. If your Majesty is certain that the two are one and the same. Ah, but of course. I surmise your Majesty a clever plan. The Queen Regent will be forced to deny any connection to our new sovereign. Yet furthermore, 'twill serve as an attestation to Dara's existence, which shall remain an undeniable and all the while, the doubts lurking in the hearts of the citizenry. A clever ploy indeed. I shall attend to this matter personally. I've no doubt that this bill will prove its worth in due course. You have my gratitude. That thief master's a capable sort. There is much we ought to tend to. Nunca caer en combate mientras me tenga cerca. Uy, especialización de cirujano. Tú intenta As we conmigo. suspected, when he learnt of your Majesty's escape, he began inquiring after your movements. As to how he learned your Majesty's location with such ease, I shall be sure to inform you when I do. So someone Wow, saw por fit fin to empiezo a ver monitor you dinero, hijo all de the puta. way over in Batal. I suppose that means you're famous, master. ¿Cuánto tienes ya, pinche Pikachu? Tengo 68,000. Pikachu se queja.
Bros. Debes asistir a una mascarada y lograr acercarte al falso soberano, pero para poder entrar al salón de baile, debes vestirte con no. El arco ahorita lo hago. Vigil, almen. El magistrado está detenido en los casos, usa la llave que recibiste por parte del capitán para hacerle. Entrate en el palacio por la puerta trasera, entre la medianoche y el amanecer y registra la oficina. It would seem we've a need to visit the palace. O sea que si así de roto estamos los que están un poquito más arriba de nivel, entonces ese tal Sakura está muy rota. A ladder, is it? How convenient. ¿La de Kitty? Sí, debe We estar ought to más put it rota to que good use. el culo de Kitty. Y el mío está roto contra We los have reached our destination. Ya, pero es que eres Have nivel no fear. 18, güey. Master, I'll fare all right. You are the Arisen, yes? The cat. Follow me. That's such peace. Reigned eternal. I follow you. I'm a man of leisure. El puto daño tan bestial que tiene ese personaje en el que le puse la mina. ¿Cuál, el guerrero tuyo? Ya no es guerrera, es una como hechicera. No cura, pero... Ah, sí, pero se demora mucho en hacerlas. Más o It menos. is best you move along. Should one of the other guards espy you, I will be forced to play my part. Us. Este de verdad es muy Monster Hunter con esta arma, el mandoble. Sí, sí. Igualito. Would that all my days were so tranquil. Who's there? Man. Pray, keep your voice low. 'Twouldn't be good for either of us if someone was summoned to come check on me. Could it be that you have come to bring Mother's schemes to light? Aye, Disa is my mother. Pray forgive me for not telling you sooner. 'Twas never my intent to deceive you. Ah, el sí viste. El que no ayudaste te la va a meter doblada. Niño.
Niño que no ayudaste, que lo tiraste con el guardia, te la va a meter doblada. But that is no longer a concern. Porque resulta It que is es el clear niño that de you are Disa. allied in purpose. No te va a ayudar nada. My word, you mean to say that you are the true Arisen? That the Sovereign... Could Mother have had a hand in that as... Regent King Sven appears to be missing from his chambers. Me? No, sir. Then start searching, you fool. Should aught befall the Regent Kin, 'tis us who'll answer to her. Forgive me. My absence seems to have made this rather more difficult for us. This room turned up little of interest, but I've a mind to look into this further. I shall send word to... I'll head out first and speak with the Sentinels. Use that opportunity... Tírame por la... Sven, where have you been? Forgive me. I couldn't see. I thought a stroll might clear my head. I would fain aid you if you are in... Couldn't hurt to put my feet upon. One must take pride in their charge. Still waiting on that report. Ah, good, you return. I find myself on edge when you stray from my line of sight. What Oye, Mati se fue. Yo creo. Ay, Mati. ¿Cómo llegó? There is much we ought to tend to. If we are to strengthen your majesty, how fared your mission? Was there aught suspicious to be found in the Queen Regent's office? This scrap. 'Twas part of a lab. This alone can prove little, but 'tis clear that Diza's scheme... To think, Diza's action, 'tis a surprise, but a welcome one. Diza is... If Regent King Sven is willing to aid us by drawing Diza's focus, you have done well, your majesty. Though I am limited in the aid. It seems we were right to suspect the Queen Regent. We ought to keep an eye on her in the days to come. 20 pe puta. Aquí, pómela toda aquí. Aquí no. Very peculiar. Phases. Now there's a name.
Bueno, pica. ¿Vas a dormir o qué? Que duermas. Pasa una buena noche. Chao mañana. Espérate, antes de irme. Veamos esto, ok. Ahorita, se me olvidaron. Aquí estamos. Mami, soy tu vaquero, dime vaquero, mami, mami, soy tu vaquero, dime vaquero, mami, mami, soy tu vaquero, dime vaquero, mami, mami, soy tu vaquero. Me encanta, pues. Mami, soy tu vaquero. Ay. Perrito. Che, Pikachu. El único que te hace bailar, Pica. Descansa, Pica. Chao, gatitos. Ven. Ay, gracias, por la... Chao, chao. Mayhap you'll learn aught of this scoundrel who would claim your title if you attend a palace masquerade. Onward to Vernworth Castle. I'm afraid I cannot escort you beyond the castle entrance, Master. We will have to part ways till you emerge. Well, we've arrived, I see. That's a relief. Don't look to me to solve this. Mayhap you've been misinformed, sir, but there isn't. Backache like this. Quiet here. Are brigands lurking about? I'm a tad preoccupied just now, if you can't tell. Such peace reigned eternal. Bueno, chicos, lo que también voy dejando hasta. Gracias por hasta. Nos vemos mañana. Que la proteína los acompañe.